Ayo, jadi. titiang ngajak Ratu. Mangun, mangun, kunci. Kanang adian. Aku paliwaran Sukacita ri. Apa sawit tiang mangkat? Apa ané ngranang mémé buka jani? Uli sampun yan sida alungguh marwan ketanang semosani. Wénten ya Ratu riki, wénten Semara Tanang. Anan nolén pinaka titah Sira Hyang Betara Siwa Kawan. Apa narasan kita antuk Ida Hyang Betara Siwa? Amakana sida akuasa-kuasa angaraksa parikanang sesana. Amakane kasurat wantah pada. Lokalung lokali, pancangang sedaya. Anano wantah lawan Sang Hyang. Wénten-wénten pati Gusti Ida Hyang Betari. Saling ya manusa. Buddha pisan. Menawa jin sétan nawang. Sira tuminget sira ipun ri lawas kembang lampah. Awit nian tananus sira nanak Dang Hyang Dana. Aduh, anyang mulut asupat. Apastu lawan sira Betara Siwa. Yatu mat. Ayo, mangkin. Mangkin. Apan sampun semosana baluara. Mangkana. Para watek sisya semati. Anu mangedoh baliwara, yata samuka maparek lawan sira Dang Hyang. Wah, agi-agi ngantun, usuri lampah kita, tansah dipraya lumaksana, risaking wengkoning semosan. Adiang parangan. Agi, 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 agi. Loh, enak, aduh, yat, yat, pukul lampah, kuat, saya makan. Ya, ya, Tony, makan, agi, agi, ingat. Aduh.